Sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia, da·al salde Sombar sal ong·a, tarikde 17 October 2022 tarik ong·a. Ia pringni bakoba, na·simangna anga aditaming koborrangko ra·bataiaha. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborrangko knae ra·angna. Skanggipa koborara ong·aha. Garo aro Khasi jatrangni gital a·dok dabianina HITO chakpaa inenba parakatgipani bidingo kobor ong·enga. The Hynniewtrep Integrated Territorial Organization, HITO ba HITO, dingtangmancha Garoland State aro Khasi State dabianio support-ko on·enga. Aro pilak political party-rangkoba ia dabianio name dake support ka·china aganaha inenba koborrang parakataha. Ia statement-ko me·jasalni bako HITO-ni President Donbok Dkhar on·angaha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Disable mandeni kae siako nongpoo man·gipani bidingo kobor ong·enga. Robibar pringo disable mande saksa, disable ine agangenchim ong·ode ua normal ong·ja. Uni physical state jekonade bimangni gita haida jaksirang, andake jakrang dongjakon, aro mikronrang samsarang namjakon ba nachilrang samsarang knajakon dakgiparang ong·a. Dakgiparangkon disable inenba agana. Dakgipa disable mande saksa uni manggisiko cable ba wire-chi kadingdee dongako man·aha inenba koborrang parakataha. Ua mandeni bimingko Bisnu Kujur inenba mingachim, bilsi 25-san ong·kuengachim. Uara Bahamsyiem minggipa songoni ua nongponi ong·achim inenba parakataha. Ua mandeara auto driver-ni kamko ka·gipaba ong·achim inenba parakatenga. Andake noktangni manderango sing·ora mamingkon ma·sija inenba agananiko dakaha. Da·o dipete police-rang ua mandeni manggisiko ra·enba Civil Hospital-ona postmortem ka·china gita watataha aro sandirkitaniko dakenga inenba koborrango parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. North Shillong constituency-o BJP dol problem ong·beenga inenba koborrango parakatgipani bidingo ong·enga. BJP dolni manderang ba dilgiparang North Shillong constituency-o candidate ong·e susana sike party ticket bitokgiparang bang·beengachim. Iani bidingon adita BJP dolni ian North Shillong constituency-ni ning·o adita neng·nikanirang ong·katenga inenba koborrango parakataha. Ua constituency-o sakgittam manderang ticket bi·engachim, an·tangtangsa susana inenba. Saksagipani bimingko Marthamlin Pyrbot inenba minga, saksagipani bimingko Mariahom Kharkrang inenba minga, saksagipakora Michael Kharsyntiew inenba minga inenba parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Ian Golaghat-o songni manderang matchapeng mangsako so·otokgipani bidingo kobor ong·enga. Buringoni brangbagipa matchapeng mangsako Assam a·dokni ian Golaghat district-ni song damsao manderangara ate gitchi aro dake ruarangko ra·enba golrangchi rikenba doke so·otaha inenba parakataha. Koborrango parakatani gitade, ia a·selara Dusutimuk minggipa songo ong·aha. Local-rangni aganani gitade ua matchapengara sakgittam manderangko chadripenba saknatahachim. Unasa songnokni manderangara mikkangchi haida sagopade chike cha·angnaba donga, sagopade so·ote galangnaba donga inenba kenchaksoesa, jajrengsoesa ka·onangenba ua matchapengko songgimikni manderang riktimolenba doken so·otaha inenba koborrango parakataha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Guwahati songjinmao sakbonga manderangko ATM fraud ka·giparangko rim·a inenba koborrango parakatgipani bidingo ong·enga. Guwahatini police-rang sakbonga manderangko jemangan ATM fraud ka·ani case-o dongachim uamangko rim·aha inenba parakataha. Ua manderangni kosako me·ja re·anggipa October-ni 4 aro 5 tarikrango complain ka·dongahachim ge·gni case-rang. Andake uamangoniko komibeoba ge 68 man·cha ATM card-rangko man·aha inenba police-rang parakataha. Ua sakbonga manderangoniko bolgittam garirangkoba ra·sekaha inenba parakatjolaha. Ua ATM fraud ka·giparangara chalaki dakenba ATM machine sambao dongronga, dongrongenba jemangan ATM card gita dake ba ATM machine-oniko tangkarangko bikotna gita changjachim. Dakgipa manderangna maiko dakronga, bisongara uno dongtimenba dakchakaniko bi·a dakenba ba dakchakna bi·a dakenba ja·manode chalaki dake ATM card-ko change ka·rikrongachim. Dake ong·ani a·selsa adita ATM card-rangko uamang cha·bokna gita man·a ba manderangko cha·bokna gita man·a. Dake ong·engon sakgni manderangni ATM card-oniko ba account-oniko uamang tangkarangko cha·bokaha ineba parakataha. Uni giminsa October-ni 4 aro 5 tarikrango uamangni kosako complain ka·dongaha. Dake ge·sagipa ATM ba account ge·saoniko 68,000 man·cha tangkarangko uamang oke ra·aha aro ge·sagipaonikora 1,10,000 man·cha oke ra·ahachim ineba koborrango parakataha. Uni giminsa uamangko rim·aha. Minggipin koborko knae ra·angskana. Guwahati songjinmao e-ticketing-ko compulsory dakataha ineba koborrango parakatgipani bidingo ong·enga. The District Transport Officer of Kamrup Metropolitan District-ni ian gita dingtangmancha Guwahati songjinmao bus garirango electronic ticketing system-ko compulsory ba nangchongmotgipa dakataha ineba order-ko me·ja re·anggipa Sukrobar salni bako on·ataha ineba koborrango parakataha. Da·ode ia ticketing system dongaon manderangna parak ong·genok. Uamangko darangba ian handyman-rangni gita aro conductor-rangni gita tangkarangko cha·bokna gita man·jawaha. Ian uamangna kakket ong·ani kam ong·gen ineba aganaha. Passenger-rangba namgen aro uandake conductor-rangna ba bus chalaenggipa manderangnaba namgen ineba agananiko dakaha. Uandake maiba dakgipa problem donggenchim ong·ode ia ticket-chin uamang mesokenba problem-rangko mesoke ba complain ka·na gita man·genok ineba agananiko dakatenga. Minggipinara ia jaonide ong·jawa, indiba re·baenggipa jaonin ia e-ticketing system-ko dakna gita nangchongmotgenok ineba parakataniko dakatenga. Uandake je bus-rangon ia e-ticketing-ko tarina gita machine-rangko jakkaljachim dakgipa bus-rangde gari para salrurana gita man·jawa ineba aganaha. Dake ong·engon da·ode je Guwahati songjinmao city bus-rang gnangchim gimikan e-ticketing machine-ko uamang ra·gen, conductor-rang ra·enba na·simang uniko gari parako bi·gen, bi·enba uamang ticket-ko on·gen. Uandake ua ticket-ora badia biaponi badia biapona na·simang songreengachim, uandake ua biaprangkoba sea donggen aro somoikoba sea donggen, salkoba donggen aro ua bus-ni dingtangmancha detail-koba ua ticket-on sea dongchapgen ineba koborrango parakataha. Da·o minggipin koborko knae ra·angskana. Salman Khan drugs jakkala ine Baba Ramdev-ni agangipani bidingo kobor ong·enga. Yoga guru Baba Ramdev pilak Bollywood actor-rangan drugs jakkala ineba aganaha. Uandake da·ode ua uni katta agangiminrangara social media-o bilongen viral ong·angaha ineba koborrango parakataha. Dake me·ja Sonibar salni bako ua ge·sa conference-o aganengachim je Salman Khan drugs jakkala, uandake Aamir Khan-kode angaba name dake ma·sija, uandake Shah Rukh Khan-ni bi·sakode drugs jakkalakon rim·a man·aha, aro uandake ua jail-oba dongpilna gita nangaha. Aro actress-rangni giminde Isolsa ma·siaijok ineba ua aganaha. Aro ua aganangdapkuaha je film industry gimikon drugs rarasa dongaia, drugs jakkalgipa rarasa ong·aia, uandake politics-oba drugs rarasa ong·a. Maina election-ni somoiode politics-oba gimiknan churangko indin indin sualanirang ong·ronga. Iarangko India a·songni manderangan dal·e ra·na gita nanggen aro India a·songko pilak dakgipa drugs-rangonikon free ong·atna gita nanga. Ianan movement-ko chinga launch ka·aha ineba Yoga Guru Baba Ramdev-ara me·ja re·anggipa Sonibar salni bako aganangaha ineba koborrango parakataha. Ia pringni koborrangde iano namchotjok, nisoanina na·simang sakantikon mitelbea.